සුබ දවසක් වේවා හැමෝටම. අපි අද කතා කරන්න යන්නේ simple past tense නැත්තම් past simples negative form එකේ questions. අපි simple past tense වල ප්‍රශ්නයක් අහද්දී නැත අර්ථයෙන් didn't යොදා ගන්නවා. Did not, did not කෙටි කරපුවාම didn't වෙනවා. Didn't එක first form එක, first form එක නැත්තම් base form එක අපි යොදා ගන්නවා. ඔයගොල්ලන්ට පේනවා ඇති sample examples කීපයක් තියෙනවා පල්ලෙන්. අපි එකින් එක බලමු. Didn't you do it? Didn't you do it? ඔයා ඒක කළේ නැද්ද? Didn't you come by bus today? Didn't you come by bus today? ඔයා අද බස් එකේ නෙවෙයිද ආවේ? Didn't you go to class yesterday? Didn't you go to class yesterday? ඔයා ඊයේ පන්ති ගියේ නැද්ද? Didn't you see us at the beach? Didn't you see us at the beach? ඔයා අපිව බීච් එකේදී දැක්කේ නැද්ද? Didn't you go there? Didn't you go there? ඔයා එහෙ ගියේ නැද්ද? Didn't he sell his car? Didn't he sell his car? ඔහු ඔහුගේ කාර් එක විකුණුවේ නැද්ද? Didn't they play well? Didn't they play well? එයාලා හොඳට සෙල්ලම් කළේ නැද්ද? Didn't you watch the new movie? Didn't you watch the new movie? ඔයා අලුත් ෆිල්ම් එක බැලුවේ නැද්ද? Didn't she call you yesterday? Didn't she call you yesterday? ඇය ඊයේ ඔයාට කතා කරේ නැද්ද? Didn't he pass the exam? Didn't he pass the exam? ඔහු විභාගේ පාස් වුණේ නැද්ද? මෙන්න මේවා තමයි අපි past simple එකේ negative form questions විදිහට අඳුරගන්නේ. Thank you සියලුම දෙනාට.